สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลที่การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและบริษัท TOT จำกัดมหาชนในหัวข้อ Establishing a Culture of Achievement Multiliteracies in the ELT Classroom ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 Welcome you all to the English Language Teacher Training organized by the Distance Learning Foundation, the American Embassy Bangkok, and TOT Public Company Limited. The program is on establishing a culture of achievement, multiliteracies in the ALT classroom, and our guest speaker is Dr. Margie Anderson. Please welcome Dr. Margie. Thank you so much. Sawadika. Good morning. Welcome everybody. Welcome to our friends in faraway places as well. It's so nice to see so many here. Happy Mother's Day, or almost. Happy Mother's Day. I'm pleased with the big turnout that we see anyway, because I know many schools are having special activities today to honor our mothers of many kinds. So thank you for taking the time to come anyway. So off we go into our session. As Ajahn Naraporn said, our topic continues to be establishing a culture of achievement, and we've discussed that for 2 sessions already. And today we're going to carry on with that topic. Okay, good. In sessions 1 and 2, we looked at the question of multiliteracies. And by now, I think we probably have a sense of common understanding and agreement about what some of these are. We've also been talking about why this is so important as the ASEAN community becomes more and more solidified and moving forward. We realize now it's still very much an idea, more than it is something that's very real. But when I read the newspaper every day, I'm struck by how every single issue, the newspaper I tend to read usually is Bangkok Post. It's not an advertisement for that company, it's just the one we get. And I see almost every day something about ASEAN. So, and when I search online, I find current articles all the time. So I think we're all going to be hearing more and more and more about this as we go forward. In a minute, I'm going to ask you to help me brainstorm what some of the multiliteracies are. We've looked at quite a few of them together. We know that technology is one, but there are more. So in a minute, we're going to brainstorm what those other literacies are. But I'll let Ajahn Naraporn do a little quick summary first. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็เริ่มด้วยการทบทวนนะคะว่าเราในเซสชันที่1และ2เนี่ยเราได้รับความรู้จากอาจารย์มาจี้นะคะในเรื่องของ multiliteracies นะคะซึ่งเราก็ในเซสชันที่2ท่านอาจารย์เฉลียวศรีก็ได้โยง multiliteracies เข้ากับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรานะคะก็จะเห็นว่าเราได้มีทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วนะคะทั้งการเรียนรู้ทักษะชีวิตการเรียนรู้ทางเทคโนโลยีนะคะการคิดอย่างสร้างสรรค์คิดอย่างคิดวิเคราะห์นะคะทุกอย่างเลยแล้วก็อีกประการหนึ่งนะคะที่อาจารย์มาจี้ได้สรุปก็คือว่าเราได้พูดโยงเกี่ยวกับเรื่องการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยนะคะในอีก3 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความสำคัญในเรื่องภาษาอังกฤษนี่ก็จะมีมากขึ้นค่ะ All right, so since we have a larger group here in Bangkok, let's have you call out, switch on your microphone. What are some of the different literacies that we're trying to develop in our students? And if our participants from Hua Hin or Narathiwat want to call out, feel free. But I'm going to record what some of these various literacies are here on the whiteboard. So we know technology is one. What else?
Please go ahead. Thank you. I think problem, okay, reading, writing, something like that, and problem solving. Yes, okay. The ability to problem solve is a kind of a literacy. I'll put reading and writing kind of in parentheses because that's the standard one we always think about. Go ahead. I think environment is. Understanding the environment. Squeaky. What else can you think of? Any other ideas from our other locations, other kinds of literacy? ทางนราธิวาสมีไหมคะอาจารย์ Hello. Yes, hello. Yes, for me, I think the social relationship, like because nowadays we have different culture that we have to live together. So I think it's kind of manner that you have to treat other people. It's also the literacy that students should have. Yes, thank you. So I'm going to write down two things. You talked about social and then also cross-cultural. And for me, these are related, but they're also somewhat different because for me, social literacy is on some level the things that we have to do with one another day in and day out, with our colleagues, our friends. But then we add another layer on, which is different cultures and how we have to be able to understand another culture and work together from a place of understanding and friendship. Anything else you'd like to add right now? Anything from Hua Hin? Maybe not. Hello. Yes, please. In our school, I think the internet is the most important that the student need to make use. They need a lot of abilities to use it in their class, in their classes. I think this is really important because nowadays when we ask the student to search for any information about the environment or the people or the social issue, so we ask them to search from the internet. So I think this the internet is very important. Yes, thank you. Yeah, in a sense, more and more we're finding because we use the internet for so many different kinds of activities, being able to use it effectively is becoming a true kind of literacy in and of itself. I agree. Anything else from Bangkok that you'd like to throw out before? Please go ahead, turn on your microphone. Thank you. For me, for my idea, I think it's, another thing that's important for our student is a lesson plan that the lesson plan that the teacher decide for supports our student. Just if the student have abilities about full skill, the lesson plan will support them as well. Okay, so you point out an interesting literacy that's really a literacy for the teacher, and that is to develop a plan for a class that will support the 4 skills and will support what students need to do. So in a sense, these are all literacies that our students have to master, but you talk about a teacher literacy, which is developing a plan that includes all of these things. So yeah, it's not necessarily obvious. Teachers can have great ideas, but if they can't turn it into a plan that addresses 4 skills, it might not be as successful. So maybe you want to summarize all that. ค่ะอาจารย์มาที่ก็ ถามนะคะว่าในคำถามที่ 3 ที่มีการทบทวนก็คือว่าliteracy เนี่ยนะคะนอกจากเทคโนโลยีแล้วนะคะอะไรที่เป็น literacy ที่สิ่งที่นักเรียนเนี่ยควรจะรู้นะคะท่านอาจารย์จากทั้ง3ไซต์นะคะก็ตอบมาว่า
อย่างเช่นทักษะการแก้ปัญหานะคะ problem solving นะคะหรือว่าความรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะคะสิ่งรอบตัว environment นะคะแล้วก็ social relationship นะคะกับ cross cultural นะคะความสัมพันธ์นะคะการสร้างความสัมพันธ์ในสังคมต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ cross cultural อันนี้ก็สำคัญนะคะความแตกต่างทางวัฒนธรรมว่าจะเข้าใจแล้วก็มีความสัมพันธ์กันได้อย่างดีได้อย่างไรนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็เรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งตอนนี้ก็ใช้กันแพร่หลายนะคะเราจะใช้ยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ได้กล่าวถึงการสอนนะคะ lesson plan การเตรียมสอนนะคะว่าถ้าจะให้นักเรียนเนี่ยมี literacy ทักษะทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณครูควรจะเตรียมการสอนอย่างไรนะคะตรงนั้นก็จะเป็นเรียกว่าอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเป็น literacy ของครูซึ่งเพิ่มเข้ามาแต่แน่นอนครูก็ต้องรู้ทั้งหมดที่จะเป็น literacy ของนักเรียนด้วยนะคะค่ะ All right, and then the final comment on this first slide talks about critical reading skills, which is something that we touched on last time. And in a sense, critical reading skills is kind of an overarching literacy that encompasses all of the other topics. And you remember that because nowadays almost anybody can put something on the internet and claim that it is true. You know, I could write an article about heart surgery, and I know nothing about this topic. But if I could write something and be convincing, I might convince somebody to listen to what I say, even though I have no knowledge. So this is why critical reading, which we touched on last time, becomes a very important skill for our students and for us. That even if we read something by an expert, we still maybe have to do some looking. Is this person really an expert? Or do they have a biased perspective? And last time we talked about, we used an example about Obamacare, which is an issue in the United States presidential election. It's a major issue. And people will talk about Obamacare either if they're for it or against it. They speak with a sense of authority. So you'll have two completely different opinions, but they both say it like it's true. So how can both things be true? It can be very interesting. And as I said about Obamacare, I expect that the truth is somewhere in the middle. It's not this side or that side, but it's only by being a critical reader that I can arrive at that point. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็พูดถึงประเด็นต่อไปนะคะที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะก็คือเรื่อง critical reading นะคะ critical reading คือการอ่านอย่างคิดวิเคราะห์ไปด้วยนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นเรื่องเท็กซ์ที่เกี่ยวกับโอบามาแคร์นะคะซึ่งเป็นกฎหมายซึ่งจะออกมาเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะของสหรัฐเนี่ยก็มีในอาร์ติเคิลที่อาจารย์นำมาให้เราอ่านคราวที่แล้วเนี่ยก็มีทั้งโปรและคอนคือมีทั้งคนที่ค้านและคนที่สนับสนุนแล้วทั้งผู้ที่เขียนค้านและผู้ที่เขียนสนับสนุนเนี่ยก็เขียนอย่างทำให้น่าเชื่อถือมากๆนะคะมีการอ้างอิงเหตุผลนะคะโน่นนั่นนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเมื่อเวลาเราอ่านอะไรเนี่ยเราจะเชื่อได้อย่างไรจะเป็นไปได้ยังไงว่าทั้งสองฝ่ายทั้งค้านและทั้งสนับสนุนเนี่ยพูดความจริงทั้งคู่หรือว่าเป็นสิ่งซึ่งเราน่าจะเชื่อทั้งคู่เพราะนั้นเราก็ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ของเราใส่เข้าไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราอ่านเรารับข้อมูลอย่างเดียวนะคะเวลาเราอ่านอะไรเราฟังอะไรเราต้องใช้เหตุผลนะคะก่อนที่จะเชื่อตามที่เราอ่านหรือว่าเราฟังค่ะAll right, just to provide a little context before we move on, if you find your first handout, it says on the top, English proficiency in Thai learners and directions of English teaching and learning in Thailand. This is written by an Ajarn at Kuli, Chulalongkorn University Language Institute, quite a few years ago.
It's not a new article, and this is only the abstract from the article. You can find the article online if you would like to read it, the whole thing. It's perhaps about 15 or 20 pages long. But in the midst of it, the Ajahn has done a little analysis of English language proficiency in ASEAN countries. And again, this is 10 years ago, so we can debate, is it true, still true or not? But you'll see the rank ordering on the bottom. And I just point that out, that as of 10 years ago, we can see where Thailand is in the list. It may have improved its standing, I don't know. But it's just to provide the context of, as we talk about all of these issues, how important your work is as teachers of English, beginning at the young ages all the way through. It's such important work. I hope you feel proud of yourselves, because the work you're doing will help your students to be successful in ASEAN communities. So I just include this for an informational piece. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็นำranking นะคะคะแนน TOEFL นะคะของประเทศต่างๆคนที่สอบ TOEFL ประเทศต่างๆนะคะซึ่งอันนี้อ้างอิงอยู่ในงานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.กาญจนาปราบพานนะคะสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็จะเห็นว่าประเทศไทยอยู่ลำดับที่8นะคะก่อนคนลาวนิดเดียวนะคะตอนนี้อันนี้หลายปีแล้วนะคะแต่ว่ารู้สึกก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่เลยแล้วเราแพ้แคนเบเดียได้อย่างไรนะคะค่ะก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ทั้งหลายนะคะที่จะช่วยกันให้เราได้แรงกิ้งที่สูงขึ้นกว่านี้ค่ะ Okay, thank you. And again, to point out that this ranking didn't include the country of Brunei. So I have no idea. I've never been to Brunei. I have no idea what their... you think they have good English? Okay, Ajahn Naraporn said they would probably rank a bit higher. All right, so that's just for information and to encourage your effort, not to be discouraging, but encouraged. Let's look at session number 3, which is today. And we're going to talk very briefly about assessment in an online environment. The reason to be brief is because assessment is a very abstract kind of topic. And in the next 3 sessions, where you'll be working with Ajahn Shea, you will have examples, actual examples of student work. And that will be a better opportunity to actually look at assessment when you have something real to look at. So we'll touch on that briefly. And then we're going to turn to the topic that our colleague from Narathiwan pointed out, which is the importance of cross-cultural understanding, knowledge, sharing, kind of that whole element of how do we cross cultures that might look kind of similar in some ways on the surface, but might be very radically different below the surface. So we'll be looking at that for most of today's session. ค่ะสำหรับเซสชันวันนี้นะคะก็จะอาจารย์มาที่จะกล่าวถึงการประเมินนะคะการประเมินสิ่งที่เราเอามาใช้เท็กซ์หรือว่าอะไรก็ตามนะคะจากออนไลน์นะคะแล้วก็จะกล่าวถึงเพียงคร่าวๆนะคะแล้วก็ในเซสชันถัดต่อไปนะคะอีก3เซสชันซึ่งเราจะพบกับอาจารย์เชท่านอาจารย์เชก็จะลองนำเท็กซ์ออนไลน์นะคะมาให้เราทำการประเมินกันนะคะลงมือประเมินกันอย่างจริงๆนะคะแล้วก็ประเด็นที่2วันนี้ที่อาจารย์มาจี้จะพูดถึงก็คือ cross cultural understanding นะคะซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับประเด็นที่ท่านอาจารย์อัศวานีนะคะที่นราธิวาสได้กล่าวถึงเมื่อกี้ว่าก็เป็นทักษะสำคัญนะคะในการที่เราจะรู้จักวัฒนธรรมนะคะเรียนรู้วัฒนธรรมข้ามชาตินะคะเพื่อที่ให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ All right. Also, I wanted to, before we jump into these topics, just touch on the 3 assignments that you have, because sometimes we do assignments at the end of the session and people are packing up and maybe you haven't tracked in your mind that you have assignments for the coming 3 sessions. So
All of these should be sent to Ajahn Shea at this email address, which you have in your handout, and they should be received by Shea about a week or at least a few days prior to the session, so she can make a selection of which student work she can use and be in touch with you. And I'll just run through all three and then let Ajahn Naraporn do a summary of all of them at the end. So session 4 is in 2 weeks. And to Shea, we're asking you to send examples of student work that reflect multiliteracy on some level. So it could be any of these topics, or there might be other topics that come up, but something that reflects that your students are working with different kinds of literacy and not only reading and writing. And it would be great if those could be to Shea no later than the 20th, which is Monday. Session 5 will be 2 weeks after that. That's Friday the 7th of September. And this one is examples of student work using critical reading skills. So this is where you're really asking your students, is it true? And having them demonstrate how they're thinking about a text that they're reading. Could be something online, could be something from a textbook that you use, could be something that you find. So you can really think creatively about that depending on the level of your students. And again, to have that to Shea hopefully by Monday of that week, so she has time to review. And then, there we go. Session 6 will be the final session of this series. That's Friday, the 21st of September. And this will be examples of student work that reflect some kind of cross-cultural exploration. And we'll be looking at some examples of that before we leave today. But something that really asks your students to consider their own culture and the culture of others. Could be within ASEAN, I would recommend that, but it might be between countries that are radically different. And that will be by Monday, the 17th of September. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็ทบทวนนะคะการบ้านที่ท่านอาจารย์จะต้องส่งนะคะโดยการบ้านนั้นจะเป็นงานของนักเรียนนะคะงานของนักเรียนของอาจารย์นะคะแล้วก็ส่งที่อีเมลของอาจารย์เชนะคะขอกลับไปที่อีเมลของอาจารย์ก่อนได้ไหมคะสไลด์ Could we go back to the Yes, sure. Shay's email please Sure. Yeah ค่ะ no Sorry. I don't know ค่ะ what ระหว่าง slides ที่ are รอ about นะคะ that. ค่ะ yes that one Next one. Okay, sorry. one more please Yes. yes There we go. Thank ค่ะ you. share.sanchez@gmail.com นะคะอาจารย์จดไว้ด้วยนะคะแล้วก็ในชีทของอาจารย์ก็มีนะคะ and then assignment for session 4 please ค่ะแล้วก็สำหรับครั้งเซสชั่นที่4นะคะการบ้านก็คือว่าขอรบกวนให้อาจารย์ส่งงานของนักเรียนของอาจารย์นะคะซึ่งอาจารย์คิดว่าสะท้อนให้เห็นถึงทักษะmultiliteracy นะคะจะเป็นทักษะใดก็ได้นะคะหนึ่งในที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็ได้นะคะตอนต้นที่อาจารย์มาที่brainstorm อะค่ะเป็นเกี่ยวกับ technology problem solving environment social relationship cross culture แล้วก็ internet นะคะ internet use นะคะหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะคะที่อาจารย์จะนำมาเพิ่มเติมนะคะตรงนี้เนี่ยขอความกรุณาอาจารย์ส่งไปที่อีเมลของอาจารย์เชภายในวันจันทร์ที่20สิงหานะคะก็ถ้าเกิดเป็นงานของนักเรียนก็อาจจะต้องสแกนแล้วก็ทำ attach file ส่งนะคะสำหรับ assignment สำหรับ session ที่5นะคะ session 5ค่ะก็รบกวนอาจารย์ส่งตัวอย่างงานของนักเรียนเหมือนกันนะคะที่เ
เป็น critical reading skill แสดงให้เห็นว่านักเรียนได้มี critical reading skill ถ้าอาจารย์จำได้นะคะคราวที่แล้วอาจารย์มาจี้เคยทดลองว่าให้เรานำ text มาให้เราแล้วก็ให้เราตั้งคำถามจำได้ไหมคะและคำถามคือไม่ใช่ what when where why how ธรรมดาแต่เป็นคำถามซึ่งเป็น critical นะคะ critical questions นะคะซึ่งจะถามในสิ่งซึ่งเป็นต้องอาศัยทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะนั่นก็ยกตัวอย่างซึ่งอาจารย์จะนำreading นะคะ text จากไหนก็ได้จริงๆจากในหนังสือเรียนที่อาจารย์ใช้สอนนักเรียนแต่ว่าฝึกให้เขารู้จักที่ตั้งคำถามที่เป็น critical ก็ได้นะคะใช้ทักษะ critical reading skill ก็ได้จากบทเรียนจาก text ของอาจารย์หรือว่าจะไปหา text ที่ไหนก็ได้นะคะอันนี้ขอความกรุณาส่งไปในวันจันทร์ที่3 กันยานะคะอาจารย์สำหรับ assignment session 6 นะคะก็ขอตัวอย่างงานนักเรียนเหมือนกันนะคะซึ่งแสดงให้เห็นถึง cross cultural exploration นะคะคือมีอะไรที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนเนี่ยนะคะสามารถที่จะเชื่อมโยงวัฒนธรรมความแตกต่างของวัฒนธรรมจะเปรียบเทียบหรือจะแสดงให้เห็นซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเข้ากันกับการเตรียมตัวนะคะประชาชนของเรานักเรียนของเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาติอื่นนะคะค่ะอันนี้ก็จริงๆแล้วในหนังสือเรียนของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะเขาก็จะพูดถึงเรื่อง culture นี่เหมือนกันก็อาจจะเอาตรงนั้นมาก็ได้นะคะหรือว่านักเรียนของอาจารย์ขยันลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตดู culture ที่เกี่ยวกับประเทศอาเซียนก็ได้นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหรือทำอะไรนะคะค่ะอันนี้ขอความกรุณาส่งภายในวันที่17วันจันทร์ที่17 กันยานะคะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ Okay, thank you. So let's talk a little bit about assessment. And I'm going to ask for your ideas first and from our other sites. There is an assumption that teachers make that assessment, when you begin to involve online, internet activities, becomes more difficult and that it's challenging. Can you talk to your partner now, please? Why do you think assessment is difficult in online work? And then we'll start with some contributions from here in Bangkok. We'll go to Hua Hin and then Naratawat, just for a couple of thoughts. Why is online assessment difficult? Go ahead and chat with your partner. ค่ะออนไลน์เวิร์กในที่นี้นะคะอาจารย์มาจี้ก็หมายถึงอาจจะเป็นงานที่นักเรียนเนี่ยส่งให้เราทางออนไลน์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์หลายท่านก็ให้นักเรียนส่งงานทางออนไลน์เนี่ยเพราะฉะนั้นเรายากลำบากยังไงในการที่เราจะประเมินนะคะงานของนักเรียนที่ส่งมาทางออนไลน์หรืออาจจะเป็นเท็กซ์ซึ่งนักเรียนหาจากออนไลน์ก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็ยากลำบากไหมนะคะในการที่นักเรียนนำเท็กซ์มานะคะเอามาสรุปมาเขียนมาอะไรอย่างเงี้ยให้นะคะหรือว่าตัวเท็กซ์โดดๆเลยจากออนไลน์เนี่ยแล้วเราจะประเมินอย่างไรนะคะทำไมถึงได้มีปัญหาหรือว่ามีความยากลำบากในการประเมินนะคะค่ะ Let's hear some of your ideas. Let's start with Bangkok. Let's have a couple of ideas about what makes assessment difficult when you're in an online environment. Who would like to offer something from Bangkok? Sorry? Do any of you have your students submit homework online? Sometimes. Yeah, a couple do. Yeah, perhaps with younger students, not so much. But as students get older. Okay. So what kinds of things, what kinds of problems do you have with assessment? Yes, please, go ahead. Thank you. Yep, that's you. For using, when I ask students to find information from internet, I will find the problem that student will give the text that have the wrong grammar a lot. Okay. Okay, so you still have issues with grammatical problems. Yes. Right, okay. So then, and I would just like to infer from that maybe it's the topic we've talked about before. The content of the assignment might be good, but the grammar is poor.
So how do you assess? Good grade for ideas, maybe not such a good grade for the grammar or the writing. Okay. Anything else from Bangkok? Please. For me, I sometimes give them by online some informations, and my students send me their work like a essay, something that they want to write. I'm not sure. I can't believe that if my student, someone is perfect and correct or in grammatical, sometimes help another ones help them. Okay. Yes. Yeah, yeah. And this is, I mean, classic kind of comment. Did the student do this work by themselves, or did they have some help? And what do we think about that as teachers? That's an interesting question. I think oftentimes as teachers we believe in the culture of individual achievement. Every student has to submit his work, her work, and so how do we assess whether it was an individual person's work? I'll let you summarize that quickly, and then we'll go to Hua Hin next. ค่ะอาจารย์ทางกรุงเทพนะคะสองท่านก็บอกว่าท่านหนึ่งก็บอกว่าที่พบก็คือว่าเท็กซ์ที่นักเรียนส่งมาเนี่ยก็ยังผิดกราฟมาอยู่เยอะนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าในทางตรงกันข้ามเท็กซ์ที่นักเรียนส่งมาเนี่ย perfect ถูกต้องสมบูรณ์นะคะซึ่งก็อันนี้ก็ต้องสงสัยไว้ก่อนนะคะว่าไปทำอะไรมานะคะค่ะ Okay. What would you like to share from Hua Hin? Do you have anything to add? Hello. Our group think about the most difficult years. The teacher have to learn how to use themselves online programs, like how to create the box for students or how to give personal, positive, negative feedback to them. Thank you. Yeah, thank you. So the idea of how a teacher's reaction may have to alter, might have to be changed, and how do you give the positive and negative feedback? Possibly in the future, it might even be with students that you don't even necessarily see. If as time moves along, sometimes we're working with students that we don't even know, perhaps. As online teaching and learning becomes more and more popular. So sometimes the issue is how do we give feedback to the students, and what kind of things do we say, and if we don't even know the students personally, that also influences how we might give them feedback. Go ahead. ค่ะท่านอาจารย์ที่หัวหินนะคะก็มีประเด็นที่ว่าปัญหานะคะก็คือว่าครูเนี่ยจะทำไงถึงจะต้องเรียนรู้นะคะที่จะใช้โปรแกรมออนไลน์นะคะหลายๆโปรแกรมนะคะถึงจะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการเรียนการสอนได้นะคะแล้วก็ประเมินได้แล้วก็อีกประการหนึ่งคือครูก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้ฟีดแบ็กนะคะทั้งฟีดแบ็กในเชิงบวกแล้วก็ฟีดแบ็กในเชิงลบนะคะซึ่งก็จะต้องทำให้เหมาะสมนะคะว่าเราจะให้ฟีดแบ็กอย่างไรดีค่ะ All right. Would you like to add anything in Naratawat? Hello. For me, I think when teacher asks the student to do the homework through online, it's kind of double their work because the assessment itself is already sometimes difficult for them, and if they have to do something through online, it's like you double the work for them. And the thing that I think is difficult is the instability of the connection, like internet. Yes, you cannot use the internet at that time that you want. And one thing, like the other side said, students just copy and pass. Like they find the work on the internet and pass it and send it to us. And this is my experience. I think when I send something to my teacher, I feel uncertainty that my teacher got it or not. Like, yes, thank you.
Okay, great. You make a couple of very, very important points that relates to two aspects. I mean, you said a few things, but I'm going to highlight two things. One is the idea of extra work. And this is something that people who have been involved with online teaching and learning, excuse me, are discovering. At one point, administrators thought it was going to reduce work. It was going to be easier for teachers to use online resources. And as we go along, we recognize this is not true. It may even be more work for teachers. It can even be more work for students to work in that way. So we're still, I would say, as a field of education, we're still learning about it. But our Ajahn colleague points out that it could be maybe even double the work. Second thing she pointed out was the uncertainty of internet. And we've all had the experience, I'm sure, of sending some important message and thinking, okay, phew, I sent my message, done, only to find out that my friend didn't get it. Can be something very important. So if we send assignments or feedback, sometimes we're not sure that the student or the fellow teachers are going to receive that. So there's kind of question mark. And we also know that internet varies very much. Even right here in Bangkok, some days my internet is very sure, everything goes quickly, everything arrives quickly. Other days, it's extremely slow or maybe not working at all. And that's even in a big city like Bangkok. So that's a very good point as well. ค่ะท่านอาจารย์อัศวานีนะคะที่นราธิวาสนะคะก็ได้ให้มา2ประเด็นซึ่งสำคัญนะคะประเด็นแรกก็คือว่าเป็นการเพิ่มงานให้กับคุณครูซึ่งตรงนี้อาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าจริงๆนะคะเป็นความจริงเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยก็คิดว่าเทคโนโลยีจะมาช่วยนะคะลดภาระนะคะของครูแต่กลายเป็นเพิ่มภาระให้ครูแล้วก็ให้นักเรียนนะคะในการทำงานออนไลน์นะคะแล้วก็ประการที่2อาจารย์อัศวานีได้พูดถึงความไม่แน่นอนของเครือข่ายระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งจะทำให้บางทีก็ต่อเด็กไม่ได้นะคะบางทีก็เราส่งงานไปแล้วหรือว่านักเรียนส่งงานมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความจริงอีกเช่นกันนะคะก็เป็นปัญหาทางด้านเทคโนโลยีค่ะ Okay, so here are some of the issues that I thought of, which you have already highlighted. Okay, the first one, which is common in academics online or just in every situation, is the concern about plagiarism. But because you're working with electronic media, electronic texts, it becomes even easier. Back in the day of writing or typing, to plagiarize, we would have to do a lot of typing and writing and looking and checking back and forth. Now all we have to do is copy and paste. So I think it's true that online work has made plagiarism a bigger problem. So we really have to address this. There's also the idea of sharing and copying assignments. I've had the experience in classes that are big, lots and lots of students. A few students might think, oh, she won't notice. She won't notice. So maybe 2 students submit a paper that they wrote part and part. And sometimes I read something, I think, I already wrote this somewhere today, you know? And I go back and look and find that it was somebody else has almost the same text. So this makes us feel, okay, students are not doing individual work, they're not copying. That makes us worry. There's the question of depth and perspective, which is, I would link this to the 4th bullet, which these are some just typical assessment problems. And in a past series on learning to write, we talked about using rubrics and other things to help figure out, are the ideas good? Are the ideas deep? Are they superficial? And some teachers feel that with the advent of internet and online resources, we don't see our students going to the library anymore. Libraries are lonely places.
So we don't see students reading, they might just read a short article of 2 or 3 pages and write a paper about that, rather than going to the library and reading 2 books or 4 books. So sometimes we worry about the depth. But these things are, some of them are unique to online, and some of them are just traditional issues that we have with assessment. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็พูดถึงประเด็นนะคะที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์เวิร์กนะคะอย่างแรกก็คือเรื่อง plagiarism นะคะคือการที่เราลอกนะคะนักเรียนเนี่ยไปดูลอกจากต้นฉบับนะคะที่อ่านจากออนไลน์เนี่ยมาเป็นงานของตัวเองซึ่งอันนี้เนี่ยผิดมากๆเลยนะคะผิดกฎหมายด้วยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ sharing assignments or copying นะคะอันนี้ก็คือลอกกันเองนะคะอย่างที่อาจารย์มาจี้บอกนะคะคือว่าครูคงไม่ทราบหรอกนะคะเอามาลอกดัดแปลงนิดหน่อยนะคะก็ออกมาเป็น2เวอร์ชันอะไรอย่างนั้นนะคะค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเรื่อง depth and perspective นะคะก็คือว่าเวลางานลักษณะนี้เนี่ยนะคะเราจะประเมินอย่างไรนะคะคือตัวรูบริกส์นะคะเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยก็จะต้องดูไปถึงนะคะเนื้อหาความถูกต้องแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะในความลึกของเนื้อหานะคะหรือว่าการที่จะคาดเดาถึงผลถึงอะไรมีเหตุมีผลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เขียนมาเพลนๆนะคะแล้วก็อิชชูอื่นๆก็อย่างเช่นว่าอาจารย์มาจี้บอกว่าพอมีออนไลน์ทุกอย่างเข้าทางอินเทอร์เน็ตได้นี่นักเรียนก็ไม่เข้าห้องสมุดเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะของน่าจะทุกประเทศนะคะว่าจะทำยังไงที่จะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยเข้าห้องสมุดนะคะบางทีการอ่านหนังสือจับต้องหนังสือเนี่ยก็เป็นอีก feeling หนึ่งนะคะซึ่งนอกเหนือไปจากการอ่านทางออนไลน์แล้วก็อาจจะได้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าอ่านผ่านจอไปอย่างเร็วๆอย่างฉับฉวยก็ได้นะคะค่ะ You know, as I was just thinking when I mentioned the comment about using the library, we could almost put library use as a literacy, because I know my son, who is 19 years old at university. He says he never goes to the library at his university. I don't know if he would know how to find a book in the library. So I think we should add library use as another literacy that may be kind of dying out. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าพอพูดถึงว่านักเรียนไม่เข้าห้องสมุดก็อยากจะเพิ่มประเด็น library use เนี่ยลงไปใน multi literacies ด้วยนะคะว่าเราควรจะยังกระตุ้นให้นักเรียนได้ใช้อยู่นะคะไม่ทราบรองศาสตราจารย์เฉลียวศรีท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะในประเด็นนี้ก็คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงพอในเรื่องของห้องสมุดบ้างนะคะตอนนี้ห้องสมุดมักจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบตัวเองเป็นที่เขาเรียกว่า virtual library ใช่ไหมคะจะเน้นเรื่องของคือแทนที่จะมีหิ้งหนังสือจะมีคอมพิวเตอร์ซึ่งถ้าในอนาคตอาจจะต้องลักษณะของห้องสมุดจะเป็นรูปของเป็น e-book แล้วก็อาจจะจัดรูปแบบของการจัดหมวดหมู่ดิวอี้แต่ให้อยู่ในรูปของออนไลน์อะไรในลักษณะอันนั้นนะคะก็หวังว่าเราคงจะเห็นอย่างนี้ในอนาคตซึ่งเรียนคิดว่าลงมหาลัยใหญ่ๆก็เริ่มทำอีกหน่อยก็คงลงไปสู่ห้องสมุดโรงเรียนนะคะส่วนเรื่องอื่นเท่าที่อยากจะขอเสริมก็ในแง่เรื่องของที่อาจารย์พูดในเรื่องของการที่เด็กไปลอกจากต้นฉบับมาหรือไม่ก็ลอกจากเพื่อนและส่วนใหญ่ก็คือ plagiarism อันนี้จะเป็นช่องทางที่ถ้าเราคิดในแง่ดีนะคะก็จะช่วยให้ครูผู้สอนได้ถือโอกาสสอนทักษะย่อยให้เด็กอีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าเขารับทราบว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นความผิดของเราเหมือนกันที่เราไม่ได้สอนทักษะอันนี้ก็คือทักษะการที่รู้จัก paraphrase สิ่งที่ตัวเองอ่านหรือรู้จัก
summarize สิ่งที่ตัวเองอ่านมาให้เขียนเป็นภาษาของตัวเองง่ายๆซึ่งถ้าผิด grammar บ้างดิฉันคิดว่าในตอนแรกเราอาจจะต้องยอมนะคะเพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองไม่ใช่ในห้องเรียนผิด grammar ก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าเราโฟกัสที่ content บางทีการส่งทำ assignment เนี่ยครูอาจจะต้องคิด2 อย่างว่าตอนนี้ฉันจะโฟกัสที่ content เลือกฉันจะโฟกัสที่ grammar เพราะว่าถ้าเราไปเน้น grammar มากเด็กอาจจะรู้สึกไม่ทำดีกว่าทำแล้วเขียนผิดเขามีไอเดียแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง grammar นะคะดิฉันคิดว่าตรงนี้ครูอาจจะต้องเอาจุดนี้มาเป็นจุดที่สอนเรื่องของทักษะการ paraphrase หรือทักษะการ summarize เพื่อช่วยให้เขาเห็นว่าโอ้2 ทักษะนี้ไม่เคยคิดถึงเลยตรงนี้สำคัญจริงๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much. I think those are important additions, that these are other skills that our students have to learn in order to be literate. Here are some other resolutions, if you will. We have a phrase in the United States. It probably comes from a movie. I don't know which movie, but the phrase is, if you can't beat them, join them. If you can't beat them, join them. So sometimes teachers can choose resolutions that make some of these issues less important. So for example, the first resolution, that an assignment is designed to be submitted jointly. You create the assignment that way, rather than insisting that every student must submit their own thing. You can say, no, you group of 4, you will work on it together. Now then, of course, you have to add in things like, how do you make sure that the best student does all the work and the other students do nothing? You have to think about how to design the assignment. But this is something I see teachers doing increasingly, having assignments be jointly or group-wise submitted. So in a sense, you encourage cooperation, you encourage participation. It's not copying then. It's a cooperative, collaborative assignment. Also, the second bullet on that slide, maybe you can make that slide bigger so that everybody can read it more easily. The idea of students submitting their web resources. So it's just like a bibliography that you would use for somebody who went to the library and read 6 books. They have to be sure to provide information about where things came from, which also, as part of that, you can talk about plagiarism. So that rather than just copying text and putting it in an assignment, they have to paraphrase or summarize and even have practice with that. And I'll just show one more slide quickly. It's still small on the screen. But here's one resource I found. You have it in your handout. There is a web address that is specifically for plagiarism. So in the sense of you looking at an assignment, be it an individual or a group assignment, and as our colleague here said, this seems a little bit too perfect. I remember the last assignment my students submitted. It was not this perfect. I don't think my student knows that word. That's a very difficult word. Or this is very difficult grammar. I don't know. You can copy a small section of the paper and go to this site and enter it in. And if they can find that same set of text online, they can say, aha. And it gives you then a tool. I mean, we don't want to punish students for plagiarizing. We just want them to learn how to do it differently. So it gives you a way of saying, I found where you got this. Now let's look at how to summarize this instead of just copying. ค่ะก็มาถึงสไลด์ที่เป็น resolutions นะคะก็ทางแก้นะคะอย่างเช่นว่าถ้าไม่ให้นักเรียนเนี่ยลอกงานกันมานะคะก็คือว่า
ให้สั่งงานที่ให้นักเรียนทำงานเป็นคู่นะคะหรือเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ว่าการสั่งงานนั้นก็ต้องชัดเจนว่านักเรียนคนที่1ทำอะไรคนที่2ทำอะไรคือไม่ใช่ว่าจะมากินแรงกันคนเดียวทำนะคะอีกคนไม่ยอมทำอย่างนั้นนะคะแล้วก็ให้เอาสองส่วนนี้มาต่อกันมาประกบกันก็เป็นงานชิ้นที่ส่งคุณครูนะคะอันนั้นก็จะเป็นการแก้ไขเรื่องที่นักเรียนจะลอกงานส่งกันได้อีกประการหนึ่งนะคะอาจารย์มาจิก็พูดถึงว่าถ้านักเรียนไปหาข้อมูลนะคะหาtext จากออนไลน์เนี่ยก็ต้องจดนะคะต้องส่งชื่อเว็บไซต์นะคะที่ได้ text นั้นมาด้วยนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าไปเช็คนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการตรวจสอบว่าถ้าเราเสร็จแล้วงานที่นักเรียนส่งมาเนี่ยถ้าเราเข้าไปเช็คในต้นฉบับเนี่ยก็ไม่มีการลอกกันนะคะซึ่งในเรื่องการลอกหรือไม่ลอกกันเนี่ยนะคะเราจะแก้ไขเราจะห้ามปรามเด็กได้อย่างไรอาจารย์ก็แนะนำเว็บไซต์หนึ่งนะคะ plagiarismchecker นะคะ .com ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็บอกว่าถ้าเราเจอประโยคที่สงสัยว่านักเรียนจะลอกมาจากต้นฉบับเลยเพราะว่าแม้เป็นประโยคที่สวยงามไพเราะเพราะปริ้งใช้ศัพท์หรูหรานะคะซึ่งนักเรียนเราไม่น่าจะเขียนได้เนี่ยอาจารย์ก็พิมพ์คำนั้นลงไปนะคะเข้าไปในเว็บไซต์นี้พิมพ์ประโยคนั้นลงไปนะคะกดปึ้งเข้าไปเนี่ยก็เขาก็จะเช็คให้เลยว่าประโยคนี้มันไปเกิดอยู่ในไปจริงๆแล้วไปอยู่ในต้นฉบับเท็กซ์ต้นฉบับออนไลน์นี้ตรงไหนที่ไหนนะคะเราก็จะเจอนะคะว่าเขาลอกมาจริงไหมนะคะแล้วก็เราก็จะมาห้ามปรามนักเรียนของเราค่ะOkay, just want to mention one more thing before we move on from this, and that is I'm aware that many of you in this room here in Bangkok are actually teaching quite young students, and I know that in Narathiwat, a significant portion of those Ajarns are also teaching primary young children. So you might be thinking that plagiarism is not very important for you, and it might be more important for the older students. One of the things I've observed in young children classes is that early on, they do want to sort of copy the format of what the teacher has said. So if the assignment is, say what you did for your mother on Mother's Day, and then if the teacher provides a sample, well, we did this, and then we did that, and I gave her this, the student will all write the same thing, because they think, okay, the sample is the right thing. So sometimes to avoid creating the feeling in young students, we maybe don't offer a sample. We really let them just come up with something out of their own mind, and we encourage them to have their own unique idea, and that can help to move them away from the idea of copying, even at a very young age. ค่ะอาจารย์มาที่ก็พูดถึงการลอกงานกันนี่นะของนักเรียนเนี่ยนะคะอาจารย์ก็บอกว่าในเด็กโตเนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญมากนะคะมากกว่าเด็กเล็กในส่วนของเด็กเล็กเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะก็จะเขียนตามที่คุณครูบอกใช่ไหมคะคุณครูพอคุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่นถามว่าวันแม่เนี่ยทำอะไรบ้างก็บอกว่าเราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะให้อะไรคุณแม่อย่างนี้นะคะ3ประโยคเนี่ยก็เด็กก็จะเขียนตามนั้นเพียงแต่เปลี่ยนข้างหลังใช่ไหมคะว่าทำอะไรบ้างนะคะซึ่งอย่างนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ก็บอกว่าก็คล้ายๆกับเป็นการลอกเหมือนกันแหละนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันหรือว่าสอนให้นักเรียนเนี่ยนะคะว่าอย่าลอกนะคะเราก็บอกถึงจะเด็กเล็กแค่ไหนเราก็บอกว่าให้เขาลองคิดเองนะคะว่าทำอะไรบ้างเราไม่ต้องนำเราไม่ต้องขึ้นต้นประโยคให้นะคะอย่างนั้นก็จะเป็นการดีค่ะ